Entre las poblaciones de Talavera de la Reina y Toledo, nos encontramos con los Navalucillos, un bonito pueblo a los pies de los montes de Toledo que deleitará al visitante una vez ponga el pie en su extenso término municipal de 356 kilómetros cuadrados, que además de los Navalucillos comprende las alquerías de Robledo del Buey, Los Alares y Valdeazores, dando lugar a una población total de 2050 habitantes. Ubicado al este de la comarca de la Jara y al suroeste de la provincia de Toledo, linda con las poblaciones de Retamoso de la Jara y Santa Ana de Pusa al norte. En el sur su límite lo ponen Horcajo de los Montes y Helechosa de los Montes, en las provincias de Ciudad Real y Badajoz respectivamente. Al este se ve arropado por los Navalmorales y Ontanar y por Robledo del Mazo, Espinoso del Rey y Torrecilla de la Jara en el oeste. El nombre de los Navalucillos aparece por primera vez en un documento datado el 5 de febrero de 1209, en el cual el rey de Castilla Alfonso VIII dona la villa de Montalbán y todo el territorio que la compone a Alfonso Tellez. Ex parte Talaguer per Guayesico, comodo baditu ia adillos mosaragües, et comodo perguita dilla calzata, et sicut guaditat Vallmoral, et dein de Nagualusiellos, et postea usque ad ilum portum, et dein de usque ad Mauros quantum potueritis. Pero no sería esta la última vez que se vería el nombre del pueblo. Si en el documento anterior aparecía con el nombre de Nagualusiellos, en otro documento fechado el 26 de mayo de 1357 aparece como Navalusillos, siendo esta vez el firmante Pedro I, rey de Castilla, y el beneficiario Diego Gómez, notario mayor del Reino de Toledo. Denos la justicia en el señorío de Valdepusa, término de Talagüera que comienza desde el Alcachal hasta en el río de Tajo, así como parte con Malpica e con Montalbán e con Navalusillos. Con la expulsión de los judíos de Toledo por parte de los reyes católicos, muchos de ellos se asientan en estas tierras, dejando entre nosotros sus costumbres, algunas de las cuales perdura en la actualidad, como purificar el cerdo con orégano o las higueras en los patios para dar sombra. De ellos también provienen unos sepulcros excavados en las rocas de granito y pizarra de los alrededores del pueblo que en la época se los conocía como Lucillos. Según la teoría más reconocida, el topónimo del pueblo viene de Nava y Lucillo, llano de los sepulcros. Pero no sería hasta el siglo XVIII cuando el pueblo se conformó tal y como lo conocemos ahora, gracias al cardenal Lorenzana, que unió administrativamente los dos Navalucillos, los de Talavera de la Reina y los de Toledo, que ya por aquel entonces habían crecido tanto que solo eran separados por el arroyo Vallejos, que pasaba por la actual Plaza del Álamo. La unión de ambos pueblos dio lugar al actual nombre de los Navalucillos. Al adentrarnos al siglo XIX nos encontramos con una gran obra industrial, la ferrería de San José del Mazo. Corría el año 1844 cuando el empresario José Safont compró un molino a las orillas del río Pusa y a su alrededor construyó un gran complejo metalúrgico movido por energía hidráulica, para lo cual fue necesario hacer una presa río arriba, a la altura del molino de la Hoz. Esta gran obra de ingeniería requirió la construcción de un canal de 2.400 metros que aún a día de hoy une la presa con la ferrería. Para salvar los arroyos de Colmenar y Navalpollo se construyeron dos puentes con el nombre homónimo. Este agua llegaba a un depósito desde el cual caía encima de un mazo que golpeaba al metal para separar la escoria del hierro. El fuerte estruendo que producían los golpes hacía que los vecinos preguntasen por el ruido. A lo que contestaban: es el mazo, nombre que perdurará hasta nuestros días. Un poco más modernos son los molinos erigidos en ambas márgenes del río Pusa.
Colado, Valgrande, Bodegas, Don Elías, Bernardo Ramos, Patricio Blanco, Pedro Sierra, o del Valle, son los nombres de los molinos que jalonaron el río Pusa hasta bien entrado el siglo XX. Pero a la vera del antiguo canal de la Ferrería del Mazo también surgieron pequeños huertos familiares que se aprovechaban de su privilegiada situación entre el Pusa y el canal, para dar cobijo y sustento a muchas familias. Lo que antaño vio correr la infancia de muchas personas, hoy es un manto de hiedras y zarzas olvidadas entre valles profundos y enhiestas montañas. El Raso, Casquerones y Claudia son solo algunos nombres que todavía hoy perduran de manera oficial. Cambiamos de siglo y nos vamos a 1919, año en el que se inauguró la Plaza de Toros de los Navalucillos, plaza de tercera categoría que ha visto pasar grandes figuras del toreo como Víctor Puerto, Emilio Santamaría o Cristina Sánchez. Actualmente a la Plaza de Toros se la conoce con el nombre de Sergio Romero. De 1958 son los dos lavaderos que tiene el pueblo, uno en la Plaza del Cerrillo y el otro junto a la Plaza de Toros, que actualmente está integrado en un espléndido parque. El Parque Cerrillo de las Fuentes. Y es que lo que le sobra a los navalucillos es agua. Por su término municipal discurre el río Pusa, que vierte sus aguas al Tajo muy cerca de Malpica. Pero a su vez, el Pusa se alimenta de varios arroyos que discurren por el término municipal, como los ya mencionados Colmenar y Navalpollo, pero sin olvidar el arroyo del Chorro, Bando Lázaro, Azorejo, Chaparroso, Charco del Moro, Gargantilla, Posadilla, Posadero, Estenillas y Valdelasfuentes. Su situación privilegiada en los Montes de Toledo le ha valido que esté integrado en el Parque Nacional de Cabañeros. Desde su término municipal discurren varias rutas de senderismo, siendo las más famosas las del Chorro y la subida al Corocho de Rocigalgo, el pico más alto de la provincia de Toledo. Si no queremos andar tanto, podemos acercarnos en coche al mirador del Risco Martín Domínguez, desde donde tendremos una espectacular panorámica de los riscos que conforman los Montes de Toledo, como el del Carbonero o el Zapatero, y, como colofón a tanta belleza, podremos observar desde las alturas la presa del Pusa y los Navalucillos al fondo. Muy cerca del mirador, y si nos ha entrado sed, tenemos la Canaleja, que no es otra cosa que una fuente a pie de carretera que nos da un agua fresca y limpia todo el año. Pero volvamos a los Navalucillos para hablar de sus dos monumentos más representativos: la iglesia de San Sebastián y la ermita de las Saleras. La iglesia parroquial de San Sebastián data de 1653, aunque hubo otra anterior que databa del siglo XV. A lo largo de su historia ha sufrido varias transformaciones, siendo las más importantes en 1785, época de la actual torre, y 1968, cuando recuperó su aspecto original y que actualmente conserva. Preside la Plaza del Álamo junto al Ayuntamiento, centro neurálgico de la vida del pueblo. Por una calle con una leve pendiente y muy cercana al Cerro Gavilanes se encuentra la ermita de Nuestra Señora de las Saleras. Construida en el año 1632 en estilo mudéjar sencillo con planta de cruz latina y bóveda de medio cañón. Alberga a la patrona del pueblo, la Virgen de las Saleras. Y es que, después de ver todo lo que los Navalucillos tiene que ofrecernos, qué mejor que sentarnos a la mesa a disfrutar de su variada gastronomía. La especialidad predominante es la carne de caza y la matanza del cerdo. En carnes de caza encontramos guisos con carne de jabalí, ciervo, perdiz y conejo. También predominan las morcillas, los chorizos y el lomo adobado. Pero para los que prefieran cosas más naturales se crían tomates, ajos, calabazas y por supuesto aceitunas, de las cuales se hace un gran aceite de oliva en las propias fábricas del pueblo. La especialidad en quesos son los fabricados a partir de la leche de cabra. Si buscamos comidas más contundentes está el famoso cocido aterrao y las sordas de chorizo y morcilla.
Mención aparte de otros productos como el ajo arriero, el matahambre y el rin ran. Como hemos visto, los navalucillos tienen mucho que ofrecer al visitante, desde unos paisajes que cortan la respiración, hasta un pueblo arraigado a sus costumbres, con unas gentes amables y abiertas que hacen que te sientas como si formaras parte del pueblo. Y es que en los navalucillos, nadie es forastero.